Ayang den si Fadil-Fadil itu, ah, diambiaknyo dek Saripah, kawan den sorang. Sik asik, sik asik, kenal dirimu. Sik asik, sik asik, pacar baruku. Sayang, di ma kamu? Aku kangen. Aku pengen makan seblak. Ndak bisa doh, sayang. Aku pergi mantan mamaku bali bawang. Feeling den sabagai parampuan ko ndak lamak juo doh, sanak. Partamo lah, amak si Fadil ko rematik. Ndak mungkin nyo pai bali bawang siang-siang ari ko doh. Yang kaduo, masa iyo amak si Fadil ko oboknyo basamuting? Oh my God, Dil, kok kamu lucu banget sih? Janda ma ndak tergoda jo senyum manis kamu itu? Ah, Kak Clara bisa sih. Daripado jo Rosna malu wak, tiok sabanta banyanyi sih. Eh, berarti kamu butuhnya sosok yang lebih dewasa. Ah, nggak apa-apa, besok kakak lebihin susu MBG biar kamu cepat tinggi. Makasih, Ayang Clara. Ayang? Inyo maimbau nenek lampir tu ayang? Air susu dibalas air tubo, eh, salah. Air susu dibalas air kotak dek pelakor tu. Pajak den lah sudah, nio main ang dak? Bayia uang pandaftaran 2000. Dak den deh, ko hasil polak den dari ketek ke. Nio main ang dak? Ko ha, ko iyo, mamokak je. Maya ko labiah cocok jadi acek darat leh. Eh, baa dek maambua-ambua kalian ke? Eh, Kak Ratna, lah jaleh ko main polok, masa Kak ndak tahu? Polok? Itu aplikasi di-download lu ndak? Kuota den sakarat ah. Di tanah, pakai kaki. Den sia dulu bantuaknyo ndak? Sato den ciek eh. Den sadang gabut den nantian kain den koriang. Den pikia anak kini mainnyo FF sajo. Kironyo ado lo game baru, namonyo main polok. Ah, kejamnya dunia. Hoi, sia nan manangih-nangih siang-siang ke ko? Den sadang lolok ke ya? Den sensi kalau ado nan mamokak ko, apo lai den sadang lolok siang. Dek a kau, Rosna? Kasurupan jin pek pauah kau? Indak. Ayang den si Fadil-Fadil itu, ah, diambiaknyo dek Saripah, kawan den sorang. Saripah jo Bang Fadil? Iyo. Kak Saripah nan beda 10 tahun tu? Ndak bisa doh ko, wak labrak inyo, wak seret ka jalan tol, pek lah. Kak, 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 bukannyo di Payakumbuah ndak ado tol ke, Kak? Ayo, wak labrak se lah inyo lah. Kalau anak urang ko jadi labrak-labrakan, den bukak sarang langsung. Lumayan dapek gift singo. Eh, sembarangan se ka malabrak urang, beko dilaporan ka polisi jo a bayia pengacara, jo daun ubi tu. Tapi Sep ibo awaknyo, inyo butuh healing. Ha, den tahu. Cari pensi wak nah. Ingek kau dulu pas SD, kau dapek nilai 0 mah. Tu nangih kau pai cari pensi wak. Tapi kan nan kini sadang patah hati, ndak dapek nilai 0 doh. Samo se nyo. Eh, beko malagu lai nyo. Iyo juo kecek Ratna tu, tumben utaknyo lai nyambuang pado marawang-rawang kalian di muko rumah den ko, eh, ancak kalian cari tu leh. Eh, beko den masakan. Eh, tapi, eh, cuci barasiah amuah. Iyo bana, Sep, ang nio masakan. Iyo po, Kak, poilah leh. Maya, Desta, kawananlah uni-uni nan kurang waras ko ah. Siap, Da. Tapi pai cari pensi sajam 10.000, Kak. Eh, soba dengan dulu dia. Santannyo tu alun bamasuakan nah. Wah, baru bamasuakan nah. Eh, Jal, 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 baranti lah lu. Ah. Deh, den nak nunggu ojek jak ko ndak dapek-dapek doh, buliah den numpang sampai rumah Tek Linda nak. Den paralu bana jinyo. Ah, ni ya. Den paling maleh basa-basi. Balangsuang-langsuang se lah kalau mangecek jo den tu, nan kalian sanak, eh. Si Ijal ko modekan ebo koreang. Tapi bialah, den dapek tumpangan. Den mambaok gosip terpanas sekecamatan. Assalamualaikum, dia lamaknyo sadang makan cipuk. Pas pulo poruik den litak ah. Eh, waalaikumsalam, Tek Puspa. Kua, cubolah gulai cipuk ah, baru masak bona. Deh, tahu kalian ndak? Beri gosip hot di kantua jorong deh, sadang rami-rami bona kini. Kantua jorong? Bagi-bagi PKH urang nak. Ampiang lah den kananyo cako lai sanak, ba kok ndak dapek den PKH. Ndak PKH doh, penggerebekan. Penggerebekan? Sia nan gerebek? Si Saripah. Kan kawan kau nak yang korojo di MBG tu? Hah? Saripah digerebek baa pulo inyo? Deh, lah ado gerebek-gerebek bagai di nagori Tabek Bawah ko. Kecek den kok di mudiak se ang ado gerebek-gerebek tu. Inyo katoan dek mesra-mesra di dangau sawah. Tu sudah ti disidang dek Pak Jorong jo pemuda tu, pemuda tu ndak tarimo nyo tante-tante ke bacewek dek ndak tahu tompek. Pasai lah banyak belakor tu, karma tu mah. Yang gegernyo nak. Inyo ndak mesra-mesra, ndak dek mesra-mesra ko doh. Gara-gara tahu kalian sia jantannyo nak? Sia, Pak Camat. Indak. Kok tahu kalian yo sanak, pasti kalian takojuk, iyo bona takojuk. Yakin den. Indak, cowoknyo tu kelas 3 SMP lu. Tu amaknyo mambuek lapor lah, sirah je wara nilainyo deh. Nak SMP? Iyo, anak SMP. Eh, sia namonyo, eh? Fadil. Fadil. Ros, cowok kau, Ros. Oh, Rosna, jadi cowok nan kau rawang-rawangan tu anak kelas 3 SMP? Baru paham den sanak, patutlah pai baceweknyo pulang sabalum jam 5. Den pikia Cinderella kironyo anak SMP. Malu-maluan. Den mah tahu, badannyo tu godang. Kumisnyo tu lah toba. Inyo ngaku CEO peternak, ado ko lele ah, tu cupang tu lah ka den. Oh, itulah kau, Ros. Kalau wak kenalan ti, heh, tanyoan KTP nyo, ko indak zodiak eh kau tanyoan. Eh, cowok kau kironyo, Ros. Demoan muncuang den yo, Ros. Tu ba perasaan kau kini pasti hancur kan, Ros? Inyo dek SMP baru. Permisi, numpang lalu yo, Ibu-ibu. Patah bacinto itu biaso, kok indak jodoh. Hai cowok, den kini jomblo. Yang Fadil den nampak den. Jangan lah, kau nak andi-andi aja lah. Kungnyo den, den ramah. Bulan, bulan inyo ngecek. Eh, yang Fadil, beres toh. Jalan tolnyo mah. Seretnyo ka dek tahu. Eh, mana? Jalan tol, Kak. Beko, oh, beko den masakan. Cik, anak aku dah balik lah. Beko den masakan lah. Tu sudah tu, nak. Ini ketahuan mesra-mesra di danau sawah. Jangan ngecek je kau, ah. Karena Jangan lah. Lah, sabar. Dia tahu badan. Kuean suaro kau. Ya, den. Lembut tu suka, Mek. Iyo, kuean. Mesti. Ah, ya, keren. Action. Den mah tahu. Badan tu godang. Jangan lah deh lah. Dah udah sengit tu, Kak. Dia sangit ni model tu, nak. Iyo, iyo. Ado model. Habis.